أهلا بكم أبنائنا وبناتنا طلاب وطالبات الثانوية العامة في حلقة جديدة لمادة البيولوجي. الحقيقة الحلقة ديت مخصصة للريفيجن لأسئلة على كل المنهج للطلاب بتوع الدور الثاني أو السمر كورس زي ما الناس بتقول. هنبدأ نشوف مجموعة كبيرة من الأسئلة، هنحاول نغطي كل نقاط المنهج إن شاء الله خلال الساعتين اللي جايين. مش محتاجين يبقى فيه تريكات كتير، لكن هيبقى فيه معظم الأسئلة اللي ممكن تشوفها في كل الامتحانات. نبص كده أول سؤال كده بيقول لي choose the correct answer. Sporogony takes place in all of the following organisms except Adiantum, Plasmodium, Hydra, Mushroom. طبعا وانا بعد كده اللايف سايكل اوف اديانتم، البلازموديوم اوف ملاريا، المشروم از فانجس، على طول هفتكر ان دول ريبروديوس باي سبوروجوني but the hydra is the exception. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the following diagram show reproduction in a living organism which depends on alternation of generations of different chromosomal sets. one with 2N and the other 1N، يعني واحد diploid والتاني haploid. which of the following organisms show these phenomena. بيقول لي ان في sexual reproduction هنا عمل زيجوت، والزيجوت ده 2N وبعدين حصل meiotic division وبعدين عمل haploid gametes وبالتالي دي السايكل. فبيقول لحضرتك ان مين الليفنج اورجانيزم اللي show these phenomena. طبعا لازم يكون living organism reproduce sexually، والسexually طبعا هنا قدامنا الاديانتم. السؤال اللي بعد كده بيقول لي which of the following، طبعا السؤال اللي فات الالترنيشن اوف جنريشن مش موجوده طبعا في الفلورنج بلانتس، لكن طبعا موجوده في السبوروجي. which of the following is diploid number of chromosomes. Spirogyra cells, Antheridia, merozoites of Plasmodium, the sporophyte of Plasmodium. طبعا بيسأل هنا على which is diploid number يعني 2N. طبعا السبايروجايرا دي هابلويد، الانثريديا والارشيجونيا برضو هابلويد، الميروزايتس اوف بلازموديوم اوف ملاريا هابلويد، لكن السبوروفايت ده الديبلويد ستيج اوف ذا بلازموديوم اوف ذا بوليبوديوم اور ثيرنس. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the cells of Spirogyra containing triploid number of chromosomes of the zygote, double number of the chromosomes of the zygote, the same number of the chromosomes of the zygote, the half number of the chromosomes of the zygote. طبعا العادي ان احنا نعرف ان السوماتيك سيلز ان سبايروجايرا هابلويد، واخد بالي ان لما بيحصل فيوجن بين تو سيلز اوف سبايروجايرا during the conjugation بيتكون زيجوت، والزيجوت 2N. يبقى على طول السيلز اوف سبايروجايرا كانت الهاف نمبر اوف كروموسومز اوف ذا زيجوت. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the formation of gametes takes place by mitosis division in dots. وبعدين بيقول لي in man، طبعا ما ينفعش in man by mitosis، لازم يبقى meiosis. queen honey bee، adiantum workers of honey bee. طبعا الكوين اوف هاني بي دي 2N فلازم يبقى مايوزس مش ميتوزس. الاديانتم علشان يعمل الجاميتس هنا هتبقى ده تكس بليس باي ميتوزس، لان في الاديانتم الجاميتوفايت هو اصلا بيبقى هابلويد، فما ينفعش الهابلويد يعمل ديفيجن باي مايوزس. لكن طبعا الوركر اوف هاني بي يبقى خارج الموضوع. السؤال اللي بعده بيقول the following living organisms form zygote except Spirogyra, Plasmodium, Amoeba, the Adiantum. طبعا على طول هنقول أميبا لأن هنا مش بيبقى في sexual reproduction في الأميبا، أو مش common يعني. In the life cycle of furnace, the sporophyte reproduce asexually by dots. Life cycle of furnace means Polypodium or Adiantum. The sporophyte reproduce asexually by، طبعا بيعمل reproduction by spores يعني ده سبوروجوني، وده بيحصل بالميتوزس كمان لأنه هو بيبقى بالميوزس، لأن هنا السبوروجوني in general by mitosis، لكن في الحالة دي by meiosis عشان أنا بعمل reduce the number of chromosomes from 2N into 1N.
السؤال اللي بعد كده بيقول لي the simplest kind of amino acids is alanine, valine, glycine, lysine. ده سؤال ما فيهوش تفكير، لكن سؤال ابقى عارف على طول ان الجلايسين ما عندوش ار هنا، عنده مكانها اتش، وبالتالي هو ال simplest kind of amino acid. The ratio between the quantity of DNA in skin cells and kidney cells is dots. 2 to 1, 1 to 1, 3 to 1, 1 to 2. طبعا احنا عندنا السكن والكدني الاثنين سوماتيك سيلز، يعني الاثنين to n، يعني الريشيو of the quantity of DNA in both of them 1 to 1، يبقى على طول دي هتبقى 1 to 1. النوع اللي جاي من الأسئلة بيقول لي give scientific term for each of the following. A strain of bacteria causes pneumonia to mice and doesn't kill them. يبقى دي بيعمل نيمونيا، لكن ده ما هوش virulent، بنقول عليه non virulent bacteria، وساعات نقول عليه دي are bacteria. السؤال اللي بعده بيقول لي the ability of unfertilized egg to develop into a new individual. على طول الابيليتي هنا دايما ان الديفينيشن بيبدا بذا ابيليتي، عشان مش اي ايج تقدر تعمل كده، حاجات معينه، وعلشان كده البارسينوجينس دون هو الابيليتي اوف ذا unfertilized egg or ovum to develop to produce complete individual، بنقول عليه بارسينوجينس. السؤال اللي بعده بيقول لي the transmitters of plasmodium among the human beings. مين اللي بينقل البلازموديوم للهيومن بينجز من البيشنت للهيلثي بيرسون؟ على طول هنقول عليه the infected female anopheles mosquito. يبقى على طول الانسر the infected female anopheles mosquito. ما ينفعش طبعا اقول anopheles mosquito، ما ينفعش اقول female anopheles mosquito واسكت، ما هو لازم تكون انها ايه infected عشان تعمل transmission. the female organs of furnace. بيسأل في الفرنس مين الفيميل اورجن اللي بتعمل الايج سيل، على طول دي اسمها ارشيجونيا، والارشيجونيا is the female organ of furnace. بيقول لي the life cycle of the living organism includes 2 generations, one reproduce sexually while the other reproduce asexually. يبقى في 2 generation alternated with each other، يبقى على طول بنقول ده اسمه alternation of generations. ونفتكر ان التايبس اوف reproduction كان 3 types: sexual, asexual and alternation of generation. بيقول لي the human organ where sporozoites spend the incubation period. incubation period يعني the period or the time between the infection and the appearance of the symptoms of the disease. بس هنا بيسألني مين الأورجن اللي بيحصل فيه spend in the incubation period. على طول the liver where the sporozoite divided by schizogony to produce huge number of merozoites. Living organism have circular DNA، وممكن نقول عليه small circular DNA، يبقى على طول living organisms دول prokaryotes. ومركزش على ان هو بيقول لي circular DNA او small circular DNA واقول له بلازميد، لو هو بيسأل على الليفنج اورجانيزم اللي عنده الكلام ده يبقى على طول نقول عليهم prokaryotes. السؤال اللي بعده بيقول لي what would happen in each of the following cases. The passage of X-rays through crystals of highly purified DNA. The passage of X-ray through crystals of highly purified DNA. دي الاكسبيرمنت اوف فرانكلين by using the X-ray diffraction. لو احنا فاكرين هتطلع لنا ايه؟ اولا the an or the image of DNA is formed and indicate the following. Number 1, DNA molecule is twisted into spiral or helix with the basis perpendicular length of the fiber، ودي اقدر اعتبرها نقطتين، يعني الدي ان ايه هيليكس وكمان البيزس perpendicular to the sugar phosphate backbone. Number 2, the sugar phosphate backbone is outside and the helix of the nitrogenous basis inside. بعدين the diameter of the helix must be made of more than one strand of DNA. الايمج اللي عملتها فرانكلين لقت انها الدي ان ايه في الايمج ده باين شكله سبايرال او هيليكس، nitrogenous basis inside perpendicular to the sugar phosphate backbone.
لقت ان الشوجر فوسفات اوتسايد والنيتروجين سبيسز انسايد، ولقت ان الديامتر اوف ذا ايمج that indicates that the DNA composite of more than one strand. يعني انا لو عملت قلم كده هيعمل لي ظل، الظل ده يبقى حجمه قد القلم. طب لما يبقى قده مرتين او اكتر هقول لا ده مش ظل قلم واحد، ده اكتر من واحد. وبالتالي فرانكلين حطت اساسات مهمه جدا جدا استخدمها بعد كده واتسون اند كريك in the model that explains the structure of DNA. السؤال اللي بعده بيقول له compare between the releasing factor and the recognition site. طبعا هنا يعني مفيش point of comparison هتقولها، لكن هتقولي ده ايه وده ايه وده بيبقى فين او موجود فين والتاني. طبعا releasing factor a special protein on the stop codon on the messenger RNA causes termination of the protein sense. لكن recognition site specific sequence of 4 to 7 nucleotides where the restriction enzyme snaps DNA at or near this site with the two inclined sticky ends. طبعا ال restriction enzyme بيقص الدي ان ايه عند مكان معين او اسمه recognition site، وبيعمل لي الدي ان ايه into useless pieces from 4 to 7 nucleotides، لكن بيديني two inclined sticky ends. لكن طبعا الار اف معروف ان هو سبيشال بروتين on the stop codon of the mRNA causes termination of protein sense. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضه compare between polling movement in P and polling movement in pulps. دي comparison سهلة كل الناس عارفينها. اولا ال polling movement in P need a support، لكن polling movement in pulps doesn't need a support. polling movement in pea plant move by tendril، لكن in pulps by polling roots. In the case of the polling movement in pea plant, the tendril move in the air, but the roots move in the soil. The movement direction is upward in the case of pea plant, but downward in the case of the polling roots or the pulps. The importance of the tendril, it supports the stem to grow vertically until the plant stem approaches the support and grow vertically. But in the case of the polling roots, the importance of polling roots that keeps the stem at the suitable distance to protect the plant against the action of the wind. طبعا في الكومباريزون دي ابقى فاهم ان البي بلانت عندها تندرل ده move in air searching for a support. When the tendril approaches the support, the tendril twists around the support, so the length of the tendril decrease to pull the plant to grow vertically beside the support. ده الأساس بتاع ال polling movement in pea plant. لكن in pulp the presence of polling roots that twisted around the soil particles, so the length of the root decrease, so that pulls the plant downward, that to keep the plant to a suitable distance to overcome the action of the wind. وده الجزء مهم قوي قوي في الموفمنت ان بلانت، وده جزء بسيط مش صعب يعني. السؤال اللي بعد كده بيقول لي compare between vertebra number 20 and vertebra number 30 in the vertebral column in view of the site and shape. يبقى هو عايز الكومباريسون من حيث النقطتين دول، هي الفرتبرا نمبر 20 دي تبع ايه ونمبر 30 تبع ايه. طبعا vertebra number 20 is lumbar or at the lumbar region of the abdominal region, but the 30 is the coccyx region below the sacral vertebra. طبعا الشيب بتاع اللمبر vertebra big وفري vertebra means articulating vertebra, but the shape is small and diffused in the case of the coccyx or the coccygeal vertebra. طبعا الفكره ان انا اعرف ان الفرتبرال كولوم ده 33 فيرتبرا واقدر اقسمهم للفايف ريجن اللي انت عارفهم. طبعا الفيرست 7 سيرفيكال، وبعدين 12 ثوراسيك، وبعدين نلاقي 5 لمبر، 5 ساكرال، وبعدين الفور كوكسيجل. ابقى اخد بالي طبعا ان السيرفيكال دول مودريت ان سايز وات ذا نيك ريجن، لكن لما يجي اللي بعدهم الثوراسيك فيرتبرا هنلاقيهم لارج ان سايز والنمبر بتاعهم 12 vertebra at the chest cavity. لكن بعدهم اللمبر دول the largest vertebra at the abdominal region and below the sacral vertebra, below the thoracic vertebra.
لكن اللي بعدهم يبقوا ساكرال فيرتبرا ودول 5 وال5 دول فيوزد فلات برود vertebrae they're fused together to form sacrum bone. But the last 4 vertebrae is the coccyx or coccygeal vertebra. They are small or the very small fused vertebra ودول اللي بيعملوا الكوكسكس طبعا، وبالتالي دول ال 33 vertebra. لما بيسألنا عن النمبر اوف vertebra in the vertebral column هيبقى 33. لما يسألنا عن النمبر اوف بونز in the vertebral column هيبقوا 26، لان انا الساكرال دول الفايف بحسبهم واحده، والكوكسكس برضو كمان بحسبهم واحده لان دول فيوزد ودول فيوزد. شوف السؤال اللي بعد كده بيقول لنا ايه. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضو compare between each of the following، وبعدين بيقول لي oxytocin and prolactin. عايز comparison بين الاوكسيتوسين والبرولاكتين من حيث طبعا السكريشن والفانكشن. Oxytocin is secreted from the hypothalamus, but the prolactin is secreted from the adenohypophysis of the pituitary gland. تقدر تقول عليه anterior lobe. Oxytocin is stimulate the uterine muscles to contract strongly during the delivery, but the prolactin stimulates the secretion of milk from the mammary gland and also stimulates the secretion of progesterone hormone from the corpus luteum. The oxytocin stimulates the mammary glands to secrete milk for lactation. يبقى هما الاتنين قريبين من بعض، لكن الاتنين responsible for the production of milk in the human beings. طبعا البرولاكتين اساسه ان انا بعمل ستيميوليت للممري جلاند تعمل سكريشن للميلك، وفي نفس الوقت اعمل ستيميوليت للكوربس لوتيوم علشان يعمل لي سكريشن اوف ذا بروجستيرون هرمون. لكن الميلك اللي موجود في الجلاندز دون علشان يخرج للبيبي يبقى انا محتاج كمان الاوكسيتوسين هرمون ده علشان يعمل ستيميوليت للبوشنج اوف ذا ميلك تو ذا بيبي. كمان هو اصلا بيعمل contraction او strong rapid contraction of the uterine muscle during delivery، كأن الهرمون زي ما قلنا اللي بيعمل contraction لليوتريوس عشان يخرج الفيتس من الجسم للحياة هو اللي بيوفر له نفس الهرمون اللي بيوفر له الملك كمان، اللي هيفضل يعمل ساكنج على طول لغاية اول الفترة الاولى او السنتين بتوع اللاكتيشن. شوف السؤال اللي بعد كده بيقول لي give reason for each of the following، وبعدين بيقول لي the presence of enzymes cholinesterase at the neuromuscular junction. هنا بيقول لي الكولينستريز ده بيعمل ايه؟ الكولينستريز ده انزيم بيعمل بريك داون ذا استايل كولين افتر بيرفورمينج اتس فانكشن. يعني ازاي؟ يعني الاستايل كولين ده بيعمل اكسشينج ذا ستيت. هنبص هنا واخدين بالنا ان هنا لما يجي يحصل ان الجيتس دي تتفتح هيعدي الاسيتايل كولين. الاسيتايل كولين ده هيعدي كده علشان يفتح لي الجيتس علشان الصوديوم ايونز تدخل فتعمل لي تشينج ذا ستيت from the polarization into depolarization. حته الاكسشينج اللي حصلت دي هنا حصل ان المسل ممبرين بقى depolarized، يعني حصل مسل كونتراكشن. انا عايز المسل دي ترجع تعمل ريلاكسيشن تاني، يبقى انا هجيب النقط اللي لونها جرين دي الكولينستريز انزيم ده بيعمل بريك داون ذا ستايل كولين انتو كولين اند اسيتيت افتر بيرفورمينج اتس فانكشن علشان يرجع لي الستيت تاني للحاله اللي بنقول عليها ريبولاريزيشن علشان المسل ترجع تعمل ريلاكسيشن مره تانيه. كأن المسل اند بليت العادي بتاعها ان الاوتر ممبرين بوزيتيف والانر ممبرين نيجاتيف. طب الاوتر ممبرين البوزيتيف ده عنده صوديوم ايونز كتيره، لما يوصل استايل كولين للاوتر ممبرين هيعمل allow the passage of the acetylcholine to the membrane so that allows the sodium ions or the gates of the sodium ions to open to allow the sodium ions to move from outside to inside. That changes the state of the muscle membrane or the muscle parade from the state of polarization into depolarization that leads to contraction of the muscle. طب هيفضل المسل عامل كونتراكشن كده طالما لسه موجود الاسيتايل كولين، يبقى احنا لازم نعمل بريك داون ذا اسيتايل كولين انتو كولين اند اسيتيت افتر performing its function that need the presence of the cholinesterase enzyme which break down the acetylcholine into choline and acetate and change the state of the muscle membrane from the depolarization into repolarization so the muscle relax.
يبقى هي الفكره بس ان انا عايز استايل كولين يعدي يغير لي البرميابيليتي بتاعه الممبرين، يعدي الصوديوم ايونز من اوتسايد للانسايد، يعمل لي ستيت اسمها ديبولاريزيشن، يبقى المسل هتعمل كونتراكشن. يبقى انا عايز اخليها ترجع ريلاكس تاني، وبالتالي لما اجي اقول لك لو ما فيش كولينستريز انزيم يحصل ايه؟ لو حصل بريك داون للكولينستريز انزيم يحصل ايه؟ هيفضل ذا اسيتايل كولين ستيل اون ذا ماسل بليت اند ذا ماسل ستيل كونتراكتد. اوكي؟ طيب شوف السؤال اللي بعد كده. بيقول لي give reason for each of the following. Corms always remains as a suitable distance from the soil surface. Corms, bulbs، اي حاجه عندها polling roots بتبقى suitable distance of the soil surface. طبعا ده to overcome the action of the wind due to the presence of polling roots that keeps the plant at the suitable distance of the soil to protect the plant against the action of the wind. طبعا طالما انا برمي السيدز بتاعت البالبس كده على السويل، هنا هتعمل جيرمينيشن وتدي روت وتدي بلانت. طيب البلانت دوت ما ينفعش يفضل على السويل سيرفيس، عايز البلانت دوت يعمل موف داونورد inside the soil to keep the plant at the suitable distance to overcome the action of the wind. So the soil, the roots twist around the soil particles to pull the plant downward to keep it at the suitable distance to protect the plant against the action of the wind. السؤال اللي بعده بيقول لي what would happen? The secretion of follicle stimulating hormone or FSH hormone is sufficiently decreased in the mature human male. طبعا احنا بنفكر ال FSH هرمون كان بيعمل ايه وكان بيطلع منين؟ طبعا ده بيطلع من الادينو هايبوفيزس اوف بيتيوتري جلاند. عندي الميل اكشن وعندي الفيميل اكشن، هنجاوب السؤال وبعدين نقول نرجع للاف اس اتش هرمون تاني. طبعا الاف اس اتش هرمون stimulate the formation and the secretion of the seminiferous tubules and the spermatozoa. يبقى هنا sperms will not produced by the testes and the secretion of the spermatozoa will decrease. طبعا الجزء بتاع البروستات جلاند اتشال فمش محتاجين ان احنا نقوله. نرجع نفكر حضراتكم ان البيتيوتري جلاند كان بتعمل جونادوتروفينز زي التو هرمونز المهمين قوي اف اس اتش هرمون اند ال اتش هرمون. تكرر الاف اس اتش هرمون اور فوليكل ستيميوليتنج هرمون ذات ستيميوليت the ovary in female to produce graphian follicle which is responsible for the secretion of estrogen hormone which increase the thickness of endometrium. But the LH hormone stimulates the graphian follicle to release the mature ova and change into corpus luteum which is responsible for the secretion of progesterone hormone. يبقى هما الاثنين بيمشوا ورا بعضهم، دول جايين من البيتيوتري جلاند في الستيج اللي بنسميها بروليفريشن، بيعمل ستيموليت ذا اوفري تو بروديوس جرافيان فوليكل اند ذا جرافيان فوليكل سكريت ستيروجين هرمون. Estrogen hormone increase the thickness of the endometrium responsible for the appearance of the female secondary sexual character and regulates the menstruation cycle لو احنا فاكرين. طيب يبقى ده كان الاستروجين اللي كان هيطلع من او كان بيطلع من الجرافيان فوليكل. لكن لما اجي الهرمون اللي بعده ال اتش هرمون اللي هيطلع في الاوفيوليشن ستيج، ده هيعمل ستيموليت ده جرافيان فوليكل تو ريليز ذا ماتشور اوفا اند تشينج انتو yellow bodies that called the corpus luteum which is responsible for the secretion of the progesterone hormone which also increases thickness or increase the vascularity of the endometrium and adheres the endometrium in the uterine muscles. طبعا عند الميل اف اس اتش هرمون بيعمل stimulation of seminiferous tubules and sperms and also and the LH hormone stimulate the formation and the action and the function of the interstitial cells and the secretion of male hormones. السؤال اللي قدام حضراتكم ده السؤال التالي اللي بيقول لحضراتكم what would happen the secretion of parathyroid glands is decreased. طبعا السكريشن بتاع الباراثيرويد جلاندز هو الباراثورمون. الباراثورمون قدامنا صورتين كده، صوره لبونز نورمال بونز وصوره ثانيه للبريتل بونز. طبعا لما يحصل ان السكريشن بتاع الباراثورمون يحصل له انكريز that increase the calcium level in blood. Bone fragile because the large amount of the calcium ions in the blood is extracted from the bones so they become fragile and it's to its fraction. عايز اقول لحضراتكم ان في two hormones antagonize each other.
the calcitonin hormone which is secreted from the thyroid gland and the parathormone which is secreted from the parathyroid glands. يبقى أنا عندي calcitonin بيطلع من الثايرويد جلاند، وعندي باراثورمون هرمون بيطلع من الباراثايرويد جلاندز. ده بيعمل ايه وده بيعمل ايه؟ لما اقول لك calcitonin and the parathormone antagonize each other means the parathormone increase the calcium level in blood by the extraction of the calcium ions from the bones, and that increase the calcium ions in blood. But the calcitonin decrease the calcium level in blood by the precipitation of the calcium ions on bones and prevent the releasing of the calcium ions from bones. يبقى هيفضل عندي الليفل بتاع الكالسيوم ايونز موجود في البلاد كونستانت طالما انا عندي كالسيتونين وعندي باراثورمون. طب انا جيت في وقت اكلت اكل فيه كالسيوم ايونز كتيره. الكالسيوم ايونز الكتيره اللي في البلاد دي ممكن تخرج مع اليورين ثرو ذا كدني، ابقى انا ما استفدتش منها. يبقى لما يزيد الكالسيوم لا انا اخد الكالسيوم الزياده. مين اللي انا ده؟ ده الكالسيتونين هرمون which is secreted from the thyroid gland، وياخد الكالسيوم ده يعمل له precipitation on bones، خزنه على البونز خلاص. طيب انا جيت في وقت ما اكلتش كالسيوم، والجسم النيرفس سيستم والجسم كله والبونز وكله محتاج كالسيوم ايونز، يبقى انا في الوقت ده محتاج اروح اجيب الكالسيوم ايونز اللي موجوده على البونز علشان اعمل انكريز كالسيوم ايونز اور ذا كالسيوم ليفل ان بلاد. يبقى المفروض الاثنين بيفضلوا يعملوا regulation of the calcium ions in blood. طب حصل ان الباراثورمون زاد، لو زاد يبقى هيعمل ايه؟ يبقى هيروح يجيبه من البونز يزوده في البلاد باستمرار. طول ما الكالسيوم ايونز عالي في البلاد الكدني بتخرجه مع اليورين فيقل الكالسيوم ايونز ان بلاد، يروح الباراثورمون يجيبه من البونز تاني يوديه للبلاد، زاد في البلاد. الكدني دي مهمه قوي قوي انها تعمل ريجوليشن الاسموتيك فاليو والكونسنتريشن او الهوموستيتيوس بتاع البلاد. يبقى هنا هناخد الكالسيوم ايونز هنخرجها من الجسم عن طريق اليورين او عن طريق الكدني والزيورين. هتفضل الحكايه دي لغايه ما البونز ما بقاش فيها كالسيوم كفايه، وبالتالي ده اللي بيعمل البريتل بونز. السؤال اللي بعد كده بيقول لي write the site and the function of the following، وبعدين بيقول لي سيرتولي سيلز. نفتكر سيرتولي سيلز دي كانت فين؟ كانت السيرتولي سيلز inside the seminiferous tubules of the human male testes. طب بيقول لك الفانكشن بتاعتها secrete fluid to nourish the sperms inside the testes and give an immunization function. واحنا بنرسم السيمينيفرس تيوبيولز بتبقى عاملين دواير كده كور تيوبيولز يعني تيوبس صغيره، وبعدين بنرسم 4 سيلز كده بنقول عليهم سيرتولي سيلز. واحنا بنرسم اللايرز بتاعه السبرماتوجونيا والبرايمري سبرماتوسايت والسكندري سبرماتوسايت والسبرماتيدز وبعدين السبرمز. السبرمز دي بنرسمها متجمعه كده ملمومه حوالين السيرتولي سيلز، لان السيرتولي سيلز دي بتدي السبرمز حاجتين، بتديها فود تو فيد ذا سبرمز and also had an immunization function، تدي immunity كمان للسبرمز. السؤال اللي بعد كده بيقول لكم give the difference between كأن انا بقول لك compare between يعني نجيب الديفرنس اللي بين الانتيجينز and immune receptors. ايه الفرق بين الانتيجين وبين الريسبتور؟ antigen present on the surface of the pathogen، لكن الريسبتور present on the surface of lymphocytes. نفتكر بقى ان في ريسبتورز كتيره موجوده على البي سيلز وعلى التي سيلز وعلى الليمفوسايتس ان جنرال، لكن كمان لكن الانتيجينز دي الاجزاء اللي موجوده من الباثوجين اللي لما يجي يحصل انجلف من الماكروفاجز تعمل انجلف للباثوجين، تعمل divided the parts of the pathogen into small fragments each is called the antigen، وبعدين تاخد الانتيجين ده تقدمه للاميون سيستم على الام اتش سي، وهنا بنقول عليها انتيجين بريزنتنج سيلز، يعني السيلز اللي بتقدم الانتيجين للاميون سيستم علشان تبدا تعمل ستيميوليشن للليمفوسايتس علشان تبدا تتعامل مع تعمل الاميون ريسبونس بتاعها. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give one difference between the corpus luteum in the case of the ovum fertilization and the non-fertilization. corpus luteum بيجرى له ايه لو حصل fertilization او ما حصلش.
اولا لو ما حصلش the corpus luteum degenerates. طب لو حصل يبقى هنا هيعمل grow to reach the maximum growth at the 3rd month and degenerates at the 4th month. يبقى هنا بيقول لك if the ovum is fertilized the corpus luteum remains to secrete the progesterone to inhibit the ovulation and starts to degenerate during the 4th month of the pregnancy. But if the ovum is not fertilized the corpus luteum degenerates gradually. يبقى باختصار الكوربس لوتيوم ده هو اللي كان في الاول وانت فاكر كان جرافيوم فوليكل جواها الاوفوم. لما حصل سكريشن من الادينو هايبوفيسيس اوف بيتيوتري جلاند، لما طلعت لنا ال اتش هرمون، اليوتينايزنج هرمون ده ستيموليت ذا جرافيوم فوليكل تو ريليز مين؟ ده ماتيور اوفا. خلي بالك الجرافيوم فوليكل دي اللي كان جواها الماتيور اوفا. لما تخرج الاوفم او السكندري اوسايت، لما تخرج الكوربس لوتيوم ده عينه على الاوفم اللي خرجت دي. والله لو الاوفم دي نوت فيرتلايزد يبقى ذا اوفم ويل داي، يبقى الكوربس لوتيوم ده هيزعل قوي عليها، يحصل له ديجنريشن ويختفي. طب لو حصل فيرتلايزيشن للاوفم، يعني الاوفم دي هتبدا تبقى امبريو، يبقى في الحاله دي الكوربس لوتيوم جرو to reach the maximum growth at the 3rd month and start to generate or degenerates at the 4th month after the formation of the placenta. يبقى هنا الكوربس لوتيوم كان شغلته يطلع بروجستيرون يحافظ لي على الاندومتريوم ويحافظ لي على الامبريو اللي لازق في الاندومتريوم. عفوا. هنا لو بعد الفرتلايزيشن لازم يفضل كده يطلع بروجستيرون يحافظ على البريجننس ستيت دي لغايه ما تتعمل البلاسينتا. البلاسينتا دي تبدا تعمل بروجستيرون هرمون، يبقى كده الكوربس لوتيوم شكرا يبدا يحصل له ديجنريشن مره ثانيه، لان الكوربس لوتيوم ده بيبقى جوه الاوفري اللي خليك فاكر ان احنا قلنا انه in the form of almond petal، يعني قد حجم حبه اللوزه المقشره. طب ده جواه كوربس لوتيوم بيكبر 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 3 شهور، وصل لاقصى جروس، يبقى المفروض بعد كده يبدا يحصل ديجنريشن علشان في بلاسينتا تبدا تقوم بالدور بتاعه مره ثانيه. شوف السؤال اللي بعد كده بيقول لي write with the help of the following diagram which represent the molecular structure involved in the protein sense answer the question. بيقول لحضرتك ان في ادي 2 strains فيهم تي اهم، يعني دي ان ايه ده اكس، وبعدين في ستريند كمان بيسمي واي، وبعدين في 3 سكسيسيف نيوكليوتايدز موجودين كده لامينو اسيدز، يبقى دون انتي كودون. وبعدين بيسال حضرتك which of the following represent the structure H the structure X a part of the polypeptide chain ولا a portion of mRNA. طيب يبقى هو بيقول لك ان السيكونس ده هو هيمثل طبعا الاكس ده احنا قلنا ان ده بارت اوف دي ان ايه، لان هو ده الدبل ستريند ونيوكليوتايدز كومبلمنتري وذ ايتش اذر. لكن البورشن اوف ذا mRNA هو الواي ده، لان النيوكليوتايدز دي هي الكومبلمنتري نيوكليوتايدز اون ذا mRNA، طبعا بيعمل دون الار ان اي بوليمريز during transcription. وبعدين بيقول لي the building blocks of the protein the DNA codon of the aspartic acid is A في دول. هو هنا بيبص كده ادي الاسبراتيك امينو اسيدز اهو اللي هو السي يو جي، هو عايز البيلدنج الكودون اللي موجوده على الدي ان ايه، يبقى هنمشي كده اهو هنلاقي ان على الدي ان ايه تبقى سي تي جي. طبعا هنا في نقطة صغيرة في نمبر سي بيقول لي a protein of the DNA molecule building blocks of the protein. طبعا لو السؤال الاولاني as a choose، طبعا هنا بيقول لك ان the following represents structure X، مين في دول X، وطبعا الانسر على طول هتبقى نمبر سي ده portion of DNA molecule، يبقى الاكس ده هو portion of DNA molecule. طيب الدي ان اي كودون طبعا اللي هو هيبقى السي تي جي اللي قلنا عليهم دول، هو ده الكود اللي موجود على الدي ان اي للامينو اسيد اللي قال عليه. The structure Y is the synthetic in the structure Y اللي هو ال tRNA ده.
التي ار ان ايه ده هو بيقول لك بيتعمل فين؟ بيتعمل طبعا في النيوكليوس باي ذا ترانسكريبشن او during the transcription by the ار ان اي بوليمريز طبعا. يبقى الفكره البسيطه قوي اللي عندنا في الدي ان اي اللي هنلاقيها في امتحانات كتير، هلاقي اما يديني سنجل ستريند اوف دي ان اي ويقول لي اعمل لي الكومبلمنتري بتاعه بتاع الدي ان اي، او يقول لي اعمل لي الماسنجر ار ان اي بتاعه، او يقول لي هات لي الانتي كودون اللي موجود على التي ار ان اي بتاعه، او يديني زي كده يقول لك ده الانتي كودون بتاع الامينو اسيد الفلاني وهات لي الكودون اللي على الام ار ان اي، او هات لي الكود اللي موجود على الدي ان اي. في كل الحالات دي المسائل دي كلها حاجات سهله وبسيطه. ممكن يسالني على الفانكشن بتاع الام ار ان اي، الفانكشن بتاع التي ار ان اي، كل الحاجات دي برضو حاجات في رينج الاسئله العاديه البسيطه. نيجي نشوف السؤال اللي بعده، بيقول له رايت شورت اكاونت اون ليمفوكاينز انترليوكين سيفالوسبورين. يبقى هنشوف نعمل شورت اكاونت للليمفوكاينز والانترليوكين والسيفالوسبورين. طبعا الليمفوكاينز are secreted by the T suppressor cells which suppress or inhibit the immune response or stop the action of the active cells, the plasma cells, or stop producing antibodies, and also many of T helper cells and also the activated T cytotoxic cells will die. يبقى هو الليمفوكاينز ده بيقول لي الليمفوسايتس بيقول لهم شكرا انتوا قمتوا بالدور بتاعكم، وبالتالي خلاص طبعا بيطلع التي سبريسور سيلز دي بتعمل سكريشن ليمفوكاينز after destroying the pathogen which spread inside the body. يبقى هو كان في باثوجين حصل له spreading inside the body، حصل immune response سواء primary او secondary immune response، لكن في النهايه قضينا على الباثوجين. في الحالة دي لازم يطلع الليمفوكاينز ده من السبريسور عشان يعمل ريجوليشن اور انهبيشن ذا اميون ريسبونس. السؤال الثاني بيتكلم عن الانترليوكينز. طبعا الانترليوكينز ده الكوميونيكيشن لانجوج اللي بين السيلز اوف اميون سيستم with each other and the cells of immune system with the other body cells. يعني ده بيقول للسيلز دي خلي بالك اعملي سكريشن ل كيموكاينز، اعملي سكريشن لايه ده في باثوجين موجود كده، يعني كأن في لانجوج، كأن دي اللغه اللي بيحصل حوار بين السيلز بتاع الاميون سيستم with each other and between the immune system and the other body cells. هتلاقي دايما لما تيجي مثلا التي هيلبر سيلز تعمل combine with the او connect with the antigen presenting cells لازم تطلع انترليوكين. انترليوكين ده حاجه ممكن يحصل رياكشن تاني. طبعا الانترليوكين بيعمل اكتيفيشن طبعا للتي هيلبر سيلز وهكذا عشان يبدا الاميون ريسبونس. نرجع هنا الانترليوكين تاني. Interleukins are communications between the different immune cells of the immune system and different body cells. Also, they help the immune system to perform its defense function. طبعا ده الانترليوكين ده اللي هو الكوميونيكيشن اللي بتخلي الاميون سيلز تقوم بالفانكشنز بتاعتها. كان ثالث حاجه cephalosporins. Cephalosporin is the non-protein amino acids, but they act as a protective substance for the plant. They are toxic chemical compounds to the pathogen. يبقى السيفالوسبورين ده نون بروتينيك امينو اسيدز، يعني امينو اسيد ما بيدخلش في الاستراكشر بتاع البروتين. ساعات الناس تقول عليه نون كودد امينو اسيد، يعني الامينو اسيد ده ملوش كود في الجينات الكود اللي انت درستها في الدي ان ايه، مفيش كود يتكلم عن السيفالوسبورين، وبالتالي ده امينو اسيد ده بيعتبر انتي مايكروبيال سبستانس، علشان كده الناس بتاخده از انتي بايوتيك كمان يعني يعمل بروتكت ذا بادي اجينست سبريدنج اوف ذا ميكروب. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what happened in each of the following: absence of nucleolus from the eukaryotic cells. بيسأل في الايوكاريوتيك سيلز لو مفيش نيوكليولس يجرى ايه؟ كأني بيقول لي انت عارف الفانكشن بتاعت النيوكليولس ولا لا؟ طبعا النيوكليولس دي مهمه علشان دي اللي جواها بيحصل فورميشن اوف ذا سمول اند لارج رايبوسوم سب يونت، بيتعمل الرايبوسوم. يبقى مفيش نيوكليولس يبقى مفيش رايبوسوم، مفيش رايبوسوم يعني يحصل dangerous state in the formation of the protein and the cell maybe die. يبقى بص كده هنا بيقول لي the cells stops the formation of ribosomes and protein.
طبعا مفيش بروتين يعني مفيش انزيمز يعني مفيش فيتال اكتيفيتيز، يعني السيل دي هتموت لو هي ما عندهاش رايبوسومز. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what's meant by بوليسوم انترفيرون. طبعا بوليسوم ممكن نسميها بوليرايبوسوم كمان، هي ليها الاسمين بوليسوم وبوليرايبوسوم. والانترفيرون طبعا عدى علينا مرتين، مره في الاميونيتي ومره في الدي ان اي. لكن نرجع للبوليسوم. It is the mRNA molecule or the messenger RNA molecule which has similar to over 100 ribosomes attached to it and transcribing its codon or translating its codons as they move along. طبعا الفكرة ان العادي ان انا عندي mRNA على ريبوسوم بيعمل translate the codon on the mRNA into amino acids and join the amino acids together to form the polypeptide chain. طيب انا ليه بحط 100 or over 100 ribosomes on the same mRNA that to accelerate and increase the formation of the polypeptide chain. انا في وقت معين عايز بروتين كتير، يبقى هنا في رايبوسوم كتير على الماسنجر عشان تعمل لي ترانسليشن كتير. وترانسليشن يعني change or translate the codon on the mRNA into the corresponding amino acids and joining amino acids together to form polypeptide chain. طيب ده البوليسوم او البوليرايبوسوم. لكن كان في سؤال انترفيرون. طبعا زي different type of protein that produced and secreted منين؟ من التي lymphocytes, large phagocytes and the cells invaded by the virus. يبقى التي lymphocytes والماكروفاجز والسيلز infected by virus دول بيطلعوا الانترفيرون. Interferon are not specific for a certain virus، يعني ده innate immunity. They bind to the healthy cells neighboring to the infected cells and include them to produce enzymes and substances that inhibit the action of replication enzymes of the virus, thus preventing the virus from replication and spreading in the body. باختصار لو انا عندي سيل دخل لها فيروس وعمل لها انفكشن، يبقى الانفكتد سيلز باي فيروس دي بتعمل سكريشن الانترفيرون. طبعا التي ليمفوسايت بتعمل كده والماكروفاج بتعمل كده. طب الانترفيرون ده از سبستانس بتعمل ايه؟ بتعمل حاجتين. تعمل protect the neighboring cells around or neighboring the infected cells by virus, protect the neighboring cells against the action of the virus. يعني عشان الفيروس ما يطلعش يصيب السيلز اللي حوالين المصابة دي بشكل سريع. كمان inhibit the virus replication or the virus genetic material to be replicated. الفيروس ده بيحصل له بيتضاعف ازاي؟ بيعمل دوبليكيشن للجينيتك ماتيريال بتاعته الاول. يبقى انا لو قللت الفيروس دوبليكيشن اوف ذا جينيتك ماتيريال وعملت بروتكت النيبورنج سيلز اجينست ذا اكشن اوف ذا فيروس، يبقى انا عملت كده انهبشن. لكن الانترفيرون ده زيه زي الناتشرال كيلر، زي الانفلاماتوري ريسبونس، دول كلهم بنعتبرهم سكند لاين اوف ديفense. يعني برضو innate immunity، خلينا فاكرين ان الانيت immunity هي الفيرست لاين والسكند لاين اوف ديفense. ثيرد لاين بس هو ده الاكوايرد immunity. وبالتالي الانترفيرون زي الناتشورال كيلر زي الانفلاماتوري ريسبونس، كل دول سكند لاين يعني innate immunity، يعني not specific for a certain virus but for any pathogen. السؤال اللي بعد كده بيقول لي mention the role of each of the following: relaxin hormone, lymphatic toxins. نفتكر الريلاكسين هرمون اللي بيعمل ريلاكسيشن لليوترال ماسل during pregnancy، ده ريلاكسين. ونفتكر الريلاكسين ده كان بيطلع منين؟ كان بيطلع من الكوربس لوتيوم، بيطلع من الاوفري، بيطلع من اليوترياس كمان. نيجي نشوف الريلاكسين هرمون. طبعا it causes relaxation of the muscles of the pelvis at the end of the pregnancy to facilitate the process of delivery. Lymphatic toxins are secreted by the cytotoxic T cells that activate a certain gene in the nucleus of the infected cells, leading to the destruction of the nucleus and its death. نفتكر طبعا ان التي سايتوتوكسيك سيلز دي سيلز بتطلع لي الليمفاتيك توكسينز وبتطلع لي بيرفورين كمان.
perforin ده بيعمل pores in the membrane of the infected cells or the implanted cells to allow the water to get inside it to increase its pressure and that leads to its rupture. لكن كمان خلينا فاكرين ان كمان في lymphatic toxins ده certain enzymes or substances that get inside the nucleus and they destroy a certain gene to destroy the genetic material inside the nucleus. ده اللي الناس بتسميه programming death. يعني ده كمان ميكانيزم تاني بتعمله التي سايتوتوكسيك عشان تقدر تدمر السيلز اللي infected by virus والimplanted cells والكارسينوجينيك cells. وبالتالي دي طبعا التي سايتوتوكسيك دي بنعتبرها acquired immunity او third line of defense. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what would happen decrease the secretion of prolactin hormone. طبعا prolactin ده بتاع اللاكتيشن يبقى هيقل الملك طبعا على طول. يبقى the secretion of milk for the mammary glands is decreased and the secretion of the progesterone hormone from the corpus luteum is decreased. السؤال اللي بعد كده give one function for each of the following. The foramen magnum. طبعا الفورامين magnum it's a big hole in the skull through which the spinal cord is connected to the brain. يبقى نفتكر كده ان السكال دي كنا بنتكلم في 3 حاجات في السكال. بنتكلم عن facial bone containing a cavity of sense organs as the eyes, nose, ear كده فيها الابر جو واللور جو ده كان الفيشيال بارت. لكن كان الكرينيال بارت consists of 8 bones serrated and connected with each other. لكن كمان كان at the dorsal side of the skull the presence of big hole or foramen magnum that through which the spinal cord is connected with the brain. ودول اللي كانت 3 نقط المهمة اللي بنتكلم عنها في السكال. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي عايز function of the tendril. ده شكل التندريل اللي move in air searching for a support to twist around the support. طبعا the tendril support the stem to grow vertically until reach the support then grow vertically. يبقى التندريل ده هو اللي بيعمل move around the support. طبعا لو التندريل ده خيط الخيط ده هيقابل يعمل approach the support so the oxen move at the side away from the support and increase the growth at the side away from the support that grow faster than that facing the support. كأني ادي السبورت وادي التندريل هيلمسوا يبقى الاوكسين هيجي هنا المكان ده هيحصل growth faster than that facing the support. So that allows the tendril to twist around the support. So the length of the tendril decrease that pull the plant to grow vertically beside the support. السؤال اللي بعده بيقول لي السؤال اللي بعده رسم لي ماي فايبريل وبيقول لي what's meant by the letters H I Z A. طبعا ادي قدامي الماي فايبريل. المهم ان انا اعرف ارسم الماي فايبريل دي. طبعا هي consists of light band, dark band alternated with each other. The light band consists of actin filaments bisected by Z line. The dark band consists of actin and myosin filaments bisected by semi-lighted H zone which containing a myosin only. The distance between 2 successive Z line is called the sarcomere. طبعا في نمبر 1 هنا طبعا ده مايوسين معروف والنمبر 2 ده الاكتين. فبيسأل حضرتك A what's meant by A. A means dark band. I means light band. Z the dark line bisects the light band or the I band. The H zone is formed of myosin only and bisects the dark band or the A band. نرجع لسؤال كمان choose بيقول لي correct the answer choose the correct answer. The reproduction of Plasmodium malaria to produce merozoites occur by dots. Plasmodium malaria علشان يعمل الميروزويتس ده by binary fission fragmentation ولا سبوروجوني ولا ريجنريشن. طبعا ده بيبقى بنسميه سكيزوجوني او شيزوجوني لكن ده نوع من الفراجمنتيشن يبقى الرايت انسر هنا fragmentation. السؤال اللي بعد كده what would happen
the first meiotic division doesn't occur in the maturation stage during oogenesis. بيقول لحضرتك لو ما حصلش الفيرست meiotic division، افتكر الفيرست meiotic division ده اللي بيحصل فيه reduce the number of the chromosome from 2n into 1n. لو ما حصلش دون في الاوجينسيس يجرى ايه؟ طبعا the primary oocyte 2n can't divide to produce secondary oocyte and the first polar body. The oogenesis stop. نفتكر كده ان احنا كان عندنا 3 stages للاوجينس. كان الستيج الاولى الناس بتسميها multiplication، والمالتيبليكيشن للبرايمري جيرم سيل بتعمل division many times by mitosis division to produce great number of the oogonia. الاوجونيا دي هيحصل لها جروس ستيج، يعني تعمل storage great amount of food and cytoplasm inside it. طب لما تكبر كده تبقى اسميها primary oocyte. primary oocyte دي هتعمل الستيج الثالثه والاخيره اللي اسمها maturation. maturation هنا عندنا first meiotic division and second meiotic division. At the first meiotic division the primary oocyte is divided by meiosis 1 to produce secondary oocyte and first polar body. نيجي للميوزس 2 هيحصل ان السكندري اوسايت تعمل divided to produce ovum and polar body, and also the first polar body divided to produce 2 polar bodies. So the oogenes produce 1 ovum and 3 polar bodies degenerates. لو ما حصلش جروس مش هتتكون البرايمري اوسايت، لو ما حصلش مالتيبليكيشن ما تتعملش اوجونيا، يبقى انت بتفضل في الستيج دي. اي سؤال ايه اللي يجرى يبقى مش هتتعمل الستيج اللي بعدها. نشوف السؤال اللي بعد كده بيقول لي what's meant by each of the following. breeding cycle، the false fruit. ايه البريدنج سايكل دي؟ البريدنج سايكل دي البيريود where the ovary of the mammalian animals where the ovary become regularly active to produce mature ova. يبقى نرجع تاني breeding cycle مرة تاني is the periods in the life cycle of placental mammals where the ovary become regularly active to produce ova. طيب يبقى البريدنج سايكل يعني الاوفري بتاع البلاسنتال ماملز دي، يعني الماملز اللي بيبقى عندها بلاسنتا الاوفر هيعمل اوفم كل قد ايه، دي اسمها بريدنج سايكل. واحنا قلنا طبعا دي annular in the case of the tiger and lion, twice a year in the case of dogs and cats, monthly in the mice and rabbits. طب نيجي للفالس فروت. The false fruit is the fruit in which the receptacle or any part of the flower sharing the ovary to store food at the apple where the receptacle may share in the fruit formation. false fruit يعني كأننا بنقول ان الفروت دي فالسو. طب يعني ايه الفروت دي فالسو؟ يعني هو العادي ان الedible part of the fruit is the ovary tissue. طب لو احنا حصل ان any part of the flower as the receptacle store the food and form fruit or sharing the ovary to form fruit. في الحالة دي الedible part ده مش بيبقى الاوفري، ده بيبقى الريسبتيكال، وعلشان كده بنعتبر ان الفروت دي بنقول عليها false fruit. طبعا any part of the flower sharing the ovary to produce the fruit that act as the fruit is called the false fruit. نيجي للسؤال اللي بعد كده. السؤال اللي بعد كده بيقول لحضرتك write short notes in each of the following. Number 1 synovial joints. طبعا نفتكر ان synovial joints دي the limited movement joints allow. طبعا synovial بتتقسم limited wide علشان نبقى فاهمين، لكن limited movement joints allows the movement of the bone in one direction only as the elbow joint and the knee joint. لما البون واحدة من الاثنين بتتحرك في one direction بس بنسمي ديا او بنقول على ديا limited movement. طبعا سميناه synovial joint due to the presence of synovial fluid between the two bones or at the articulation site.
طبعا في قبل ما نبدا بالسؤال دوت، في كمان wide movement joint اللي هي one of the two bones of the joint to move in many direction as that of the shoulder and the hip joint. يبقى الشولدر ده البون دي الهيومرس دي بتتحرك في كل الدايركشن، يبقى انا اقدر اعتبر ان ده wide movement synovial joint. لكن الالبو جوينت ده الكوع ده بيتحرك في one direction بس، علشان كده احنا بنقدر نعتبر ان ده limited movement synovial joint. لكن كان fibrous joints unmovable، وكان الcartilaginous joint very limited movement joints as that of the vertebral column. fibrous joint طبعا كان الاكزامبل بتاعها سكال. يجي السؤال بقى اللي قدامنا دلوقتي، بيقول لي write the site and the function of sarcoplasm. sarcoplasm ده ايه؟ it is the cytoplasm of the muscle function muscle fiber. طب الفانكشن بتاعته ده containing from 1000 to 2000 myofibers and large number of nuclei. يبقى ده السيتوبلازم اللي بنسميه sarcoplasm of the muscle fiber or the muscle cell. لكن طبعا في sarcolemma is the membrane around the muscle fiber. طيب نشوف السؤال اللي بعد كده، برضو بيقول لي tearing of Achilles tendon. ده بيكلمني عن عايز short notes on tearing of Achilles tendon. طبعا لما يقول لي عايز short notes يبقى انا عايز ال causes of the tearing of the Achilles tendon والsymptoms والتريتمنت بتاعهم. نركز كده. طبعا الاكيليس تندون it is a tendon that connect the gastrocnemius muscle with the heel bone. طيب in some cases this tendon may expose to damage due to the vigorous efforts or sudden muscle contraction and the loss of the elasticity of the muscle. المسل فقدت الالاستيسيتي بتاعتها او الفلكسبيليتي بتاعتها او المرونه بتاعتها، او الفيجرس اكسرسايز او السادن كونتراكشن اوف ذا ماسل ديورنج كرامب مثلا. كل ده ممكن يعمل لي تيرنج اوف اكيليس تندون. وات اباوت ذا سيمبتومز اوف اكيليس تندون تيرنج؟ السيمبتومز بقى ايه الاعراض اللي تقول لي ان هنا حصل تيرنج في الاكيليس تندون؟ the inability of walking, heavy movement of foot and acute pain. طب اعمل تريتمنت ازاي للاكيليس تندون تيرنج؟ هنا التريتمنت by using the inflammatory anti-inflammatory substance and also analgesic drugs with using the medical splint. يبقى هنا طبعا الصورة الثانية ده complete cut، لازم يبقى فيه surgical operation عشان نقدر نعمل تريتمنت للحكاية دي. لكن طبعا لما يبقى تيرنج سامبل كده تيرنج اوف ذا اكيليس تندون بنعمل الثلاث حاجات بتاع الانتي انفلاماتوري او الانالجيسيك دراجز او الميديكال سبلنت. السؤال اللي بعده بيقول لي correct the underlined words. بيقول لي during protein sense arginine is the first amino acid in the polypeptide chain. طب هو الفيرست امينو اسيد في البوليبيبتايد تشين ارجينين؟ تقول لي لا هو مش ارجينين. طب اسمه ايه؟ برافو، اسمه ميثاينين امينو اسيد. يبقى ميثاينين امينو اسيد is the first amino acid in the polypeptide chain. السؤال اللي بعده بيقول لي all genes and all DNA in any body cell is called the regulatory protein. طبعا ده DNA ومش بروتين خالص، يبقى عايز الكونسبت اللي بيقول لي كل الجينز والدي ان ايه انسايد ذا بادي سيل اسمها ايه؟ طبعا يبقى اسمها جينوم. يبقى على طول تتشال ريجولاتوري بروتين ده وتطلع جينوم دي الرايت انسر. السؤال اللي بعد كده بيقول لي ملاريا فيفر ريزلت فروم ذا انفكشن وذ بالهارسيا ان مان. طبعا لما يبقى بالهارسيزيس يبقى هو الريزلت فروم ذا انفكشن وذ بالهارسيا، لكن الملاريا لازم تبقى انفكشن وذ بلازموديوم which causes malaria disease. But malaria is caused by the plasmodium. السؤال اللي بعد كده بيقول لي sporozoites are the infective stage of the female anopheles mosquito. هو الانفكتيف ستيج of the human beings يبقى ممكن نسميه sporozoites، لكن عند الفيميل انوفلس موسكيتو تبقى الجاميتوسايتس.
خلينا فاكرين ان احنا في اللايف سايكل اوف بلازموديوم which causes malaria disease عندنا تو infective stage. واحده اسمها سبوروزايتس، ده الانفكتيف ستيج اوف ذا هيومن beings which transfer from the saliva of the infected female anopheles mosquito to get inside the human blood. يبقى ده عمل انفكشن للهيومن بينج، فاقول على سبوروزايت ده انفكتيف ستيج اوف ذا هيومن بينجز. لكن كمان لو في عندي هيلثي فيميل انوفلس موسكيتو بايتس ذا بيشنت، مين الانفكتيف ستيج بقى بتاعتها؟ تاخد الجاميتوسايتس اللي هي الاناكتيف جاميت inside the human blood that become active inside the cavity of the female anopheles mosquito means the inactive gametocytes, no fertilization will take place. But the active gametocytes or the active gamete, the fertilization takes place inside the cavity of the female anopheles mosquito to form zygote, and the zygote change into movable stage called oocyte, which move to penetrate the wall of the stomach to change into oocyst and repeat and continue the cycle. يبقى هنا عندنا اتنين انفكتيف ستيج، واحده اسمها سبوروزايتس دي للهيومن بينج، وواحده اسمها جاميتوسايتس للفيميل انوفلس موسكيتو. طيب احنا هنطلع فاصل صغير كده ونريحكم شويه، وبعد كده نرجع تاني مع بعضنا نكمل مره تانيه. اهلا بيكم مره تانيه. هنكمل مع بعضنا مجموعه الاسئله اللي احنا محضرينها لحضراتكم، اللي بتلم لنا تقريبا كل نقاط المنهج او معظم نقاط المنهج اللي احنا محتاجينها في امتحان الدور التاني. كنا بنتكلم في مجموعه اسئله اسمها recollect the underlined words. بيجيب لك جمله تحتها في كلمه تحتها خط، وغالبا بتبقى بولد عشان نشوفها كويس، ودي بتبقى غلط وبتقول لك صححها، وده سؤال بيبقى بسيط وسهل وغالبا ما حدش بيغلط فيه يعني. نشوف السؤال بيقول لنا ايه. بيقول لي correct the underlined words، وبعدين بيقول لي the formation of gametes takes place by meiosis division in drone. الجملة ماشية كويس قوي قوي لغاية كلمة درون دي هي اللي مش صح، أو في الدرون ما يبقاش بالمايوزس. طبعا لو غيرنا الدرون يعني هنقول كلام كتير، لكن هنا مايوزس هتتغير تبقى مايتوزس وبس. لكن انا اقدر اعمل السؤال ده give reason واقول لك the formation of gametes in drone takes place by mitosis. طبعا لان الدرون ده ايه؟ haploid produced as a result of natural parthenogenesis. وافتكر طبعا لسه قايلين ان البارثينوجينيسيس the ability of unfertilized ovum to develop to produce complete individual. يبقى معنى كده ان هو اصلا الدرون haploid. السوماتيك cells of the drone which is a male honeybee haploid. طبعا طالما هابلويد هو 1 ان، يبقى اي سيلز هتعمل ديفيجن عنده ما ينفعش فيها مايوزس ابدا، فهنا لازم تبقى باي مايتوزس. وده اكسبشن من ضمن مجموعه اكسبشنات احنا عارفينها للفورميشن اوف جاميت باي مايتوزس. السؤال اللي بعده بيقول لي in multicellular as the sponges and the hydra the buds grow from primary germ cells. طبعا نفتكر ان السبونجز والهايدرا دي البادي consists of 3 layers outer وinner وميدل لاير او ميزو لاير. الانر لاير دي هي اللي فيها السيلز اسمها interstitial cells. يبقى احنا هنغير برايمري جيرم سيل وتبقى interstitial cells. افتكر ان الانترستيشيال سيلز دي عندنا في المنهج مرتين، مره هنا لما اتكلم عن المالتيسيلولار اورجانيزم which produce asexually by budding زي الهايدرو سبونج. في السؤال اللي كان قدام حضراتكم دلوقتي الباد هنا بيطلع من الانترستيشيال سيلز لان ده مالتي سيلولار. لكن افتكر كمان ان بين السيمينيفرس تيوبيولز inside the human testes هنا the presence of interstitial cells which responsible for the secretion of male hormones and the appearance of the male secondary sexual character. يعني الاندروجينز دي بتطلع من الانترستيشيال سيلز اللي موجوده في التستس. السؤال اللي بعد كده بيقول لي in unsuitable conditions amoeba secrete chitinous coat around itself to form zygospore. طبعا zygospore ده لو احنا بنتكلم في سبايروجايرا وانسيوتابل كونديشنز وكده، لكن الاميبا في الانسيوتابل كونديشن بتعمل حاجه اسمها سيست. ايه السيست ده؟ ده اميبا secretes a chitinous coat around itself during the unsuitable conditions.
السؤال اللي بعد كده The planaria, sponges, hydra and sea star reproduce asexually by budding. طبعا planaria, sponges, hydra and sea star كل واحدة من دول لو عملت لها cut into many pieces each develop to produce complete individual that act as a kind of asexual reproduction called regeneration not budding. يبقى هنا طبعا reproduction by regeneration طبعا مش by budding. لو البلاناريا او السبونجز او الهايدرا او السي ستار عملت cut the body into pieces each piece can develop to produce complete individual without or complete individual which act as a kind of asexual reproduction. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي paramecium reproduce asexually by. طبعا لما يقول لي باراميسيوم يبقى نفتكر ان في اميبا، نفتكر ان في بكتيريا، نفتكر ان في بريميتيف الجي، يبقى على طول مش هقول ريجنريشن، يبقى على طول هتبقى باينري فيشن، وده الكايند اوف asexual reproduction in paramecium. السؤال ده بيقول لي compare between scalary form conjugation and lateral conjugation. طبعا conjugation in Spirogyra during the unfavorable conditions. طبعا scalar form conjugation between two cells in the two parallel filaments. لكن lateral conjugation between two adjacent cells in the same filament. Conjugation tube is formed in the case of scalary form conjugation perpendicular to the filament, but no conjugation tube takes place in the case of lateral conjugation. After conjugation, cells of one filament become empty and the other filament have zygospore. But in the case of lateral conjugation, after conjugation, one is empty while the adjacent cells containing zygospore. الفكرة بس في السكالاري conjugation أو lateral conjugation، السكالاري conjugation takes place between two parallel ribbons. يبقى علشان دول two parallel ribbons بيحصل formation of protrusion increase to form conjugation tube between them. And the protoplasm of one of the two cells migrates through the conjugation tube to fuse with the other protoplasm to form zygote. And the zygote surrounds itself with the thick coat to change into zygospore to protect itself against the unsuitable conditions. طب لو عندي one filament or one ribbon of Spirogyra مفيش ribbon اللي قصاده يبقى هنا مش هيحصل scalar form conjugation لكن هيحصل lateral conjugation. ولما يسألني give reason lateral conjugation takes place in Spirogyra أقول له lateral ليه وأقول له conjugation ليه. يعني أقول له lateral takes place due to the presence of the conjugation between two neighboring cells in the same ribbon, and the conjugation during the unsuitable conditions as a drought, the impurities of water increase or decrease the temperature of water, the absence of nutrients, the absence of light, the unsuitable conditions which allows the Spirogyra to divide by the conjugation. وطبعا الكونجوجيشن as the conjugation هو مش reproduction، لكن الزيجوسبور اللي هيعمل الريبرودكشن بعد كده. يعني reproduction يعني increase in number of individual، لان عند الكونجوجيشن كل اتنين بيتجمعوا يبقوا واحد، يعني يعني النمبر اوف individual ده بيقل. بس الزيجوسبور ده هيبدا يعمل division by meiosis علشان يبقى 4 سيلز، وكل واحده تبدا تعمل division by binary fission by mitosis division، يبقى كده بتزيد الاعداد وهكذا. السؤال اللي بعده بيقول لي compare between internal and external fertilization. طيب ايه الفرق بين الاثنين؟ طبعا the external fertilization both male and female put their gametes in water, so the fertilization occur outside the body. يبقى embryonic development stage are completed in water that act as or as example the aquatic animals as a ponyfish. لكن في الانترنال fertilization male introduce sperms to the egg or ovum inside the female body. But fertilization occur inside the female body, as that in mammals the embryonic stage is completed inside the female body, such as reptiles, birds, most insects and some worms. عايزين نقول لحضراتكم بس ان الفيرتلايزيشن يعني fusion between the nucleus of the male gamete with the nucleus of the female gamete to form zygote. يبقى انا عندي fertilization او fusion بين الميل جاميت والفيميل جاميت to form zygote. طب يعني ايه internal و external؟ internal يعني inside the female body.
طب inside the female body يبقى ال embryonic development takes place inside the female body، يبقى معنى كده ان ده هيديني living organism live outside the water or can depends on the mother or on itself. لكن عندي الناحية التانية لما اقول external fertilization يبقى لازم in water، يبقى the male puts the sperms in water where the fertilization takes place inside the water. The zygote and the first embryonic stages or the embryonic stages takes place in water. So the embryo will breathe the dissolved oxygen in water by gills. يبقى نبقى محتاجين examples للحكاية دي زي الاكواتيك زي البوني فيش مثلا. يبقى انا عندي في internal و external fertilization. internal inside the female body يبقى كل اللي بعد كده جوه الفيميل body. external يعني in water يبقى كل اللي بعد كده في الووتر. السؤال اللي بعدي بيقول لي compare between androecium and gynoecium. طبعا androecium ده الميل organ of the flowering plants. الgynoecium the female organ of the flowering plants. The androecium consists of stamens. Each stamen consists of filament and anther. The anther containing 4 sacs of pollen grains. But in the gynoecium, each carpel is composed of carpels. Each carpel consists of ovary, style, and stigma. Cells of the anther divide mitotically to produce male gametes بنسميها pollen grains. لكن in the case of the gynoecium, cells of the ovary divided mitotically to produce female gametes بنسميها ovules. يبقى وانت بتدرس الفلاور فيها 4 floral whorls. كان الاوتر كان اسمه كاليكس وبعدين كرولا وبعدين الميل والفيميل جونادز او فلورال وورلس. عند الميل كل الستيمنز بنسميها اندروشيوم. كان كل الاندروشيوم ده composed of stamens. Each stamen consists of filament and anther and the anther containing 4 sacs of pollen grains. لكن لما يجي للفيميل اورجان هلاقي اسمها carpels or pistils. Carpels, each carpel consists of ovary, style, and stigma. The ovary containing the ovule which act as the female gametes. طيب شوف الكومباريزون اللي بعد كده او السؤال اللي بعد كده بيقول له what's meant by each of the following، ورجعنا كمان لفالس fruit. It is the fruit in which the receptacle or any part share the ovary to store food as that in apple. بيقول لي give scientific term. A type of pre-existing structural immunity in the plant represents the outer protection of the cells, especially the epidermal layer. بيقول لي a type of pre-existing structural immunity. pre-existing يعني دي موجودة بيحصل أو ما حصلش infection in the plant represents the outer protection of the cell, especially the epidermal cell. يبقى على طول الأنسر اللي عندنا هتبقى the cell wall. يعني السيل وول موجود اوريدي في السيل في البلانت سيل قبل وبعد الانفكشن، ملوش علاقه بالانفكشن. وده طبعا مهم في الابيديرمال سيلز لان دي هي الفيرست بولورك طبعا. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the type of immunity act as the first line of defense to prevent the pathogen from entering the and spreading inside the body. A type of immunity act as a first line. طبعا first line و second line الناس بتسميه innate immunity، وكمان طبعا عند البلانت بنسميه structural immunity. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give scientific term. A type of immunity is resulted by the plant as a response to an infection. هنا لو حصل infection يبقى هنا بنتكلم عن حاجة اسمها biochemical immunity. طبعا البلانت مش عنده acquired immunity، لكن الاكوايرد immunity ممكن تبقى نديها للبلانت باي مان يعني artificially، ان انا اعمل introducing a gene inside the plant that allow the plant to protect itself against the action of herbicides, insecticides, any of the other environmental conditions. بيقول لي give scientific term. Protein react with the toxins produced by pathogenic organism. طبعا بروتين react with the toxins الناس بنسميه antitoxin or detoxifying enzymes. يبقى باختصار
يا اما اقول عليها antimicrobial protein، يا اما اقول عليها detoxifying enzymes، يعني change the toxic substance into non-toxic substance. برضه بيقول لي give scientific term. Toxic chemical compounds kill pathogens such as bacteria or inhibit their growth. Toxic chemical substance اللي كان kill the bacteria زي الفينول والجلايكوسايدز، طبعا ده موجود في البلانت. Give scientific term. Toxic chemical compounds not enter in the structure of protein، يعني احنا بنتكلم في كانوا فيناين وسيفالوسبورين، يعني non-proteinic amino acids يعني. In the plant act as a protective substance for the plant against the pathogen. يبقى على طول نقدر نسمي ده non-protein amino acids as a canofinain and cephalosporin. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give reason for each of the following. Toxic fumes causing great damage for the plant than the excessive cold and decrease in the amount decrease the amount of water. باختصار التوكسيك فيومز دي بتعمل دامج للبلانت اكتر من الاكسسيف clouds because toxic fumes causes damage may be lethal to the plant، يعني may kill the plant. But the excessive cold and the decreasing of the amount of water can be avoided by treatment by the domestics their causes أو demise their causes. يعني باختصار ممكن حاجات أقدر تبقى controllable زي ال decreasing temperature وال decreasing amount of water، ممكن نزود temperature ونزود الووتر، لكن ال toxic fumes دي بتبقى يعني شوية uncontrollable. السؤال اللي بعد كده عاملين ستريس شويه على الاميونيتي في الجزء الاخير. The epidermal cells represent one of structural immune in the plant. الابيدرمال cells ده مهم قوي as a structure immunity because they may be covered with the wax layer, hair, thorns, where the water doesn't accumulate on the surface and not available for the growth of the fungi and bacteria. طبعا اي فنجس او اي سبورز بتاع الفنجس او البكتيريا احنا محتاجين ووتر علشان تعمل جيرمينيشن وتبدا تعمل انفكشن. طبعا لما اعمل واكس ماتيريال as a cutin substance which act as a wax material that covers the whole plant parts except طبعا الروتس والستوماتابورز، هنا انا بعمل prevent the accumulation of water inside the surface of the plant. So the germs and spores can't germinate on the plant, so that protects the plant against the infection of the fungus. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give reason for the cell wall represent one of the structural immune in the plant. بنتكلم عن السيل وول، ده مهم قوي because it represents the outer protection of the cell which consists of cellulose and after thickening by lignin that makes it so difficult for pathogen to penetrate. العادي ان السيل وول ده جدار معمول من السليولوز، لكن كمان ممكن يتحط عليه ليجنين ويبقى اسمه ليجنيفايد سيليولوز. ليجنيفايد سيليولوز ده difficult to be penetrated by the pathogen so that act as a protection of the plant against the infection with the pathogens. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضه give reason there are overgrowth of adjacent living parenchyma cells which protruded into the xylem vessels and tracheated through the pits. ايه اللي بيخلي البارنكايما xylem parenchyma تعمل protrusion inside the pits of the xylem vessels؟ نفتكر ان البيتس دي non-lignified parts of the xylem vessels. ان الناس بتسمي الحكايه دي tylosis to block the vessels internally and prevent the spreading of the pathogen inside the plant. يبقى the overgrowth are tyloses that formed as the result of the exposure of the vascular system to cut or to invasion of the pathogen to obstruct the movement of the pathogen to the other plant parts. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give reason the surrounding of mycelium
which attack the plant with an insulator cover. mycelium ده الهايفة بتاعة الفانجس بتتحوط بيه أو بتحاط بيه insulator cover. طبعا ده to prevent the spreading of the fungus and prevent the infection of the plant with the fungus. يبقى to prevent the transmission of the fungus from one cell to another. كأننا بعمل لها بحجمها كده، بحيطها بالانسوليتور سبستانس. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give reason for each of the following. Structural immunity act as the first line of defense. طبعا first line of defense مهم. يعني ايه؟ يعني it prevents the pathogen from entering and spreading inside the plant. طالما ده first line يبقى ده هيمنع الباثوجين انه يدخل البلانت وما يعملش spreading inside the plant. طبعا مهم قوي قوي ان الفيرست لاين اوف ديفense لاي ليفنج اورجانيزم، حتى مش للبلانت بس، ده بيعمل prevent the entering of the pathogen inside the body and also that prevent its spreading inside the body. عشان كده بنعتبره innate immunity او بنسميه the natural immunity or non-specific immunity. لكن لو دخل الباثوجين وحصل له spreading inside the body، هنا احنا محتاجين الثيرد لاين اوف ديفense اللي بنسميه acquired immunity بالنوعين اللي احنا عارفينه. شوف السؤال اللي بعد كده بيقول لنا ايه. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي give reason for each of the following. The cell wall is thickened by cellulose and lignin. احنا قلنا طبعا thickening by cellulose and lignin to be difficult to penetrated by the pathogen. يبقى to be difficult for penetration by the pathogen especially after thickening by the lignin. طبعا الليجنين اقوى من السيلولوز طبعا كتير، يبقى مش هيقدر الباثوجين يدخل جوه البلانت. Cork formation represents the type of structural immunity in the plant. طبعا الكورك formation ده مهم as the structural immunity in plant because it's insulate the area that exposed to cut to prevent the entry of the pathogen to the plant. لما يحصل قتل البلانت بيعمل سكريشن للسيوبرين بكميات كبيره عشان تعمل الكورك، والكورك ده طبعا بيمنع الباثوجين ان هو يدخل او ينتشر في البلانت. برضو give reason for the position of gum represent a way of the structural immunity in plant. طبعا to prevent the entry of the microbes inside the plant. طبعا الجم ده علشان يمنع ان الباثوجين ده ينتشر في البلانت. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي surrounding the mycelium which attack the plant with an insulator cover. احنا قلنا من شوية ان ده prevent the transmission of the fungus or the pathogen from one cell to another. السؤال اللي بعد كده بيقول له what happened in each of the following. exposure of the plant to cut or tearing. حصل تيرنج او كات للبلانت، يبقى البلانت مش هيسكت، هيمنع السبريدنج اوف ذا باثوجين، يبقى لازم يعمل formation of cork to prevent the entry of the pathogen to the plant. بيقول لي what happened in each of the following. exposure of the vascular system to cut or invasion to the pathogen. اول ما يقول لي vascular system واكسبوجر to cut وكده لازم افتكر التايلوزس اللي هي البروتروجن of the parenchyma cells through the pits to block the vessels internally. يبقى the plant forms tylose to obstruct the movement of the pathogen to the other parts of the plant. السؤال اللي جاي بيقول لي choose the correct answer. The total number of the vertebra in the human vertebral column is dots vertebra. بيقول لي total number of vertebra in the human vertebral column. ده سؤال سهل لأن بيسألنا على النمبر of vertebra تبقى 33. لكن لو قال لي of bones يبقى احنا قلنا طبعا هنا هتبقى 26. بيقول the two halves of pelvic girdles are fused anteriorly at the dot region. فاكرين التو pupa of the two halves of the pelvic girdle بنسميها anterior articulating process ولا transverse process ولا posterior articulating process ولا pubic symphysis؟ طبعا pubic symphysis، يبقى ديت الرايت انسر.
السؤال اللي بعد كده بيقول لي the total number of cervical, thoracic and lumbar vertebra of the vertebral column in man is dot. نفتكر كده بيقول لي ان السيرفيكال طبعا دول 7 وبعدين عندي 12 thoracic وبعدين عندي 5 lumbar يبقى 7 و12 و5 يبقى على طول the right answer is 24. السؤال اللي بعده بيقول لي the transverse process is present in dots. transverse process موجود في السكال ولا vertebra ولا pelvis ولا scapula؟ على طول طبعا التو transverse process at the two lateral or the two sides of the vertebra. السؤال اللي بعد كده بيقول لي Langerhans islets secretes the dot hormone. طبعا الهرمون اللي بيطلع من الايلتس اوف لانجرهانز احنا قلنا الايلتس اوف لانجرهانز divided into two types of cells alpha and beta cells. طبعا alpha responsible for the secretion of glucagon hormone but the beta cells responsible for the secretion of insulin hormone. يبقى الإجابة هنا لازم يلاقي فيها كلمة جلوكاجون يا فيها انسولين. أنا عندي على طول أول إجابة الانسولين. لكن طبعا الادرينالين فروم ذا ميدالا اوف ادرينال جلاند، الكورتيزون فروم ذا كورتكس اوف ادرينال جلاند، الباراثيرومون فروم ذا باراثايرويد جلاندز. Cretinism is a result of the deficiency of dot hormone before puberty or in children. على طول الكريتينيزم ده as a deficiency of thyroxine والناس بتسميه hypothyroidism. The continuous deficiency of thyroxine hormone in adult causes dots. على طول دي causing mix edema. احنا بنتكلم في الكريتينيزم من شويه قلنا ده in children، السؤال بيتكلم في الادلت. طبعا الدورفيزم ده في الديفيشنس اوف جروث هرمون. الاكسوفثالميك جويتر الهايبر سكريشن اوف ثايرويد جلاند اللي بنقول عليه هايبر ثايروديزم، يبقى على طول الرايت انسر ميكس اوديما. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the hormones that keep the balance of sodium and potassium ions constant in the body are secreted from dots. طبعا بيسألنا على الهرمونز اللي هي الالدوستيرون هرمونز دي بتطلع منين؟ فبيقول لي بنكرياس وثايرويد جلاند وباراثايرويد جلاند وكورتكس اوف ادرينال جلاند. طبعا الرايت انسر على طول كورتكس اوف ادرينال جلاند عشان دول مينرالو كورتيكويدس اللي هو الالدوستيرون. The hormone which participate the hormone of the parathyroid gland in the regulation of the blood calcium level is secreted from pancreas, thyroid gland, pituitary gland, the thymus gland. طبعا على طول لما نتكلم عن الهرمون اللي participate الباراثايرويد جلاند الهرمون، طبعا الباراثايرويد جلاند بتطلع باراثيرمون، بيسألنا على الهرمون التاني اللي بيعمل ريجوليشن يبقى الكالسيتونين هرمون، وبيسألني بيطلع منين، يبقى على طول فروم ذا ثايرويد جلاند. ثايرويد جلاند نفتكر انها بتطلع ثايروكسين وبتطلع كمان الكالسيتونين هرمون. الكالسيتونين هرمون ده بيعمل decrease the calcium level in blood and antagonizes the action of parathormone which is secreted from parathyroid glands. The hormone which antagonizes the action of parathyroid gland hormone is ده سؤال مباشر على طول بيقول لك مين اللي antagonize الباراث هرمون، يبقى على طول calcitonin هرمون. Follicle stimulating hormone and luteinizing hormone are secreted from dots. بعدين بيقول لي جرافيان فوليكل كوربس ليوتيوم ذا اندوميتريوم ذا بيتيوتري جلاند. طبعا الاثنين from adenohypophysis of pituitary gland or the anterior lobe of pituitary gland. السؤال اللي بعده بيقول لي give scientific term a curved bone attached to the vertebra at the centrum and the transverse process. البون الكيرفد بون دي اللي بترتبط بالسنترم اوف ذا فيرتبرا اند ترانسفيرس بروسيس عشان تعمل الفيرتبرال كولم، الناس بتسمي دي ريبس اور ذا ريب. السؤال اللي بعده a girdle consists of two identical halves of scapula clavicle bone. الجردل اللي two halves each is the scapula and clavicle bone دي بنقول عليها shoulder or pectoral girdle، يبقى على طول هنقول عليها the pectoral girdle or the shoulder girdle.
A joint consists of two rows of 8 carpels. حدد لي ان هم 8 واسمهم carpels ودول 2 rows، يبقى على طول ده rest joint. نفتكر ان الريست joint ده synovial joint. السؤال اللي بعد كده بيقول لي a girdle consists of two halves if used as a pubic symphysis. وزي من شوية كان بيقول لي two halves consists of ilium, ischium and pubis. the same. طبعا الجردل دي pelvic girdle وملهاش إجابة تانية. السؤال اللي بعده بيقول لي a deep depression at the connection between ilium and ischium bones. طبعا بين الإليوم والإسكيوم والبيوبس في الكتاب الجديد ده على طول بنقول عليها acstipular cavity. where the head of the femur fit to form the thigh joint or hip joint. The largest bone of 7 tarsals that form the ankle. أكبر بون في الأنكل بقى اسمها إيه؟ على طول اسمها heel bone. لو أنت فاكر الأكيليس tendon connect the gastrocnemius muscle with the heel bone. A hormone increase the absorption of carbohydrates from the small intestine. الهرمون ده مهم قوي. الهرمون ده بيعمل ريجوليشن للبيزال ميتابوليك اكتيفيتيز، وبيعمل ريجوليشن للمينيتال ديفلوبمنت، وبيعمل increase the absorption of the carbohydrate from the small intestine، وطبعا secreted from the thyroid gland. يبقى على طول الهرمون ده ثايروكسين هرمون. السؤال اللي بعده بيقول لي هرمون regulate the menstrual cycle. طبعا الهرمون ده ليه اسمين. انا هقول لك الاسم الاولاني اسمه استروجين. تقدر تفتكر الاسم التاني بتاع الاستروجين كان اسمه ايه؟ جود استراديول. طبعا الهرمون اسمه استروجين وكمان اسمه كمان استراديول. طبعا الاستراديول ده secreted from the gravian follicle. هرمون increase the sodium level in blood، وممكن اقول decrease الكالسيوم level البوتاسيوم level in blood، وممكن اقول increase the absorption the reabsorption of sodium ions and excretion of potassium ions. على طول الهرمون ده اسمه aldosterone، وده mineralocorticoid يعني from the cortex of adrenal gland. A hormone which is secreted from the corpus luteum, placenta and uterus during pregnancy. ده بيعمل relaxation of the pelvic bone at the pubic symphysis. ده بنسميه relaxin هرمون. السؤال اللي بعد كده بيقول لي عايز site وfunction of the Sertoli cells. طبعا السيرتولي سيلز احنا قلنا لو دي السيمينيفرس تيوبيولز، طبعا في انترستيشال سيلز اهي اللي بتعمل الميل هرمون والميل سكندري سيكشوال كاركترز. دي السيرتولي سيلز اللي سكريت نيوتريتيف سبستانس to nourish the sperms and have an immunization function. يبقى السايد بتاعتها inside seminiferous tubules of the human testes. function بتاعتها they secrete fluid to feed the sperms. They have also an immunization function. السؤال اللي بعده بيقول لي عايز site and function of a chromosome. A chromosome طبعا at the head of the sperm were responsible for the secretion of hyaluronic enzyme that dissolve the hyaluronic acid to remove the coat around the ovum. يبقى السايت at the head of the sperms. الفانكشن بتاعته طبعا secrete the hyaluronic enzyme that dissolve a part of the ovum membrane to facilitate its penetration process. طبعا احنا عارفين ان الاوفم is surrounded by coat of cells. The coat is adhered the ovum by the hyaluronic acid. To remove the coat around the ovum to facilitate its penetration, we need sufficient amount of hyaluronase enzyme or hyaluronic enzyme. The hyaluronic enzyme dissolves the hyaluronic acid to remove the coat around the ovum to facilitate its penetration. السؤال اللي بعده برضه عايز site and function of the corpus luteum. طبعا السايت inside the female ovary ده عادي. الفانكشن بتاعته بيعمل secretion of progesterone هرمون، وطبعا احنا
عارفين ان الكوربس لوتيان ده اللي كان جرافيوم فوليكل عملت ريليز الماتيور اوفا، وطبعا هو بيطلع البروجستيرون او الفيميل سكس هرمونز. برضو write the site and function of amniotic fluid. طبعا الامنيوتيك فلويد ده زي ما احنا شايفين الامينيون الانر membrane around the fetus is containing the fluid inside the membrane أو which surround the embryo. function بتاعته طبعا protect the embryo against shocks and dryness. يبقى طبعا الامنيوتيك فلويد ده اللي around the embryo عشان يعمل protect the embryo against dryness and shocks. write short account on the pregnancy and the embryonic development. ده سؤال كبير هياخد وقت شوية كتير، نركز عليه شوية. طبعا after one day the zygote divided by mitosis into two blastomeres in the upper part of the fallopian tube. The 4 cells in the next day and morula after 1 week that reach the endometrium. وبعدين نعدي through 3 stages of embryonic development. كان الفيرست ستيج اللي هي من 1 ل 3 months. Nervous system and the heart start their development and the hand, eyes become differentiated. Also the two sexes become differentiated and response to stimuli become established. ده اللي بيحصل في الفيرست ستيج. طبعا at the 6th weeks the testes develop, but at the 12th weeks the ovaries are developed. second stage بقى ايه اللي بيحصل فيها؟ الناس بتسميها ossification. هنا the development of the heart is completed. Its beats can be heard. Ossification and support of the skeletal system takes place. The sense organs are completed and the size of growth increase. last stage طبعا of the pregnancy ده اللي بيحصل فيها الليبر. طبعا هنا the development of the brain completed. The growth slow down. The development of the other internal system is completed. In the 9th month the placenta dissociates gradually. يبقى هنا هيبدأ الليبر مرة تانية. طبعا the birth of the fetus طبعا بعد ال third stage هيبدأ ال birth أو labor. هنا in the 9th month the placenta dissociates gradually. Through the progesterone hormone decrease, the attachment between the fetus and the uterus or the endometrium and the uterus become loosened, preparing for birth. Labor begin when with the series of contraction in the uterine wall until the fetus expelled outside due to the contraction of the uterus. يبقى مهم قوي ان احنا ناخد بالنا من الستيجز بتاعه الديفلوبمنت دي. طبعا هنا يبدا الاكشن بتاع الاوكسيتوسين هرمون ان هو هيعمل رابيد كونتراكشن ان ذا يوتريان ماسل. رابيد كونتراكشن ده هيعمل allow the fetus to get out from the body. الجزء ده السيرفكس اللي قلنا عليه، وبعدين يبدا هنا الفيتس get out. طبعا الفيتس is connected with the placenta by the umbilical cord, and the umbilical cord is cut near the fetus after tying the last part of the umbilical cord. طبعا ده الاكشن هنا بتاع الاوكسيتوسين هرمون ده مهم. كمان الاوكسيتوسين هرمون ده هيعمل ستيموليت للمامري جلاند تو سكريت ميلك. طيب السؤال اللي معانا بيقول له write the site and the function or write short account on the phase of the spermatogenesis. عشان نتكلم عن spermatogenesis او اقول
write short account on اي واحده منهم الفور ستيجز طبعا بتوع السبرماتوجينس. طبعا الاولى الستيج الاولى اسمها multiplication، الثانيه maturation، الثانيه جروس، والثالثه maturation، وبعدين ميتامورفوزس اخر واحده. طبعا مالتيبليكيشن بتبدا لي بالبرايمري جيرم سيلز اللي موجوده في التيستس. هنا هتبدا تعمل مالتيبليكيشن باي ميتوزس ديفيجن تو بروديوس جريت نمبر اوف سبرماتوجونيا. كل السيلز اللي قدامنا دي بقى اسمها سبرماتوجونيا. تعمل ستيج اسمها جروس، يعني كل واحده من دول تعمل ستور sufficient amount of food and cytoplasm for preparing its division، عشان دي هتتقسم وهتبقى 4 سبيرمز بعد كده، يبقى دي لازم عندها فود كتير. فتبدا هنا الماتيوريشن 2 ستيجز. واحده بنقول عليها مايوزس 1 where the primary spermatocyte divided to produce 2 haploid secondary spermatocytes, each pass through meiosis 2 to divide to produce 2 cells, each is called spermatids. The spermatids pass through the stage which is called metamorphosis to change into sperms. يبقى في الجروس ستيج the spermatogonia cells store an amount of food to change into primary spermatocyte. وبعد كده البرايمري spermatocyte دي هتعمل maturation. الماتوريشن دي ال 2N هتعمل مايوزس 1 عشان تدي secondary spermatocyte 1N او haploid which divided by meiosis 2 to produce spermatids ودي haploid. نفتكر حضراتكم ان الهابلويد سيلز اللي موجوده عند الهيومن ميل كان سبيرمس، سبرماتيدز، سكندري سبرماتوسايت، وباقي كل السيلز كانت ديبلويد. يعني يسالني على اي مكان في السيلز، سكروتم ساك، السكروتم ممبرين، المشعاع، كل ده خلاص ده ديبلويد، لان الهابلويد احنا عرفنا انها سبيرمس، سبرماتيدز، سكندري سبرماتوسايت. ده عند الميل. طب وعند الفيميل برضو انا عندي 3 هابلويد والباقي كله ديبلويد. نفتكر ان الثلاثه الهابلويد دول كانوا الاوفم والسكند روسايت والبولار بادي. يبقى الثلاثه دول بس هم الهابلويد والباقي كله عندنا بيبقى ديبلويد. عايزين واحنا بنراجع نعمل ستريس كده على كل شابتر، نعمل ستريس على النقط المهمه في كل شابتر، الاجزاء المين بوينتس بتاعه الشابتر دي لازم ابقى عارفها كويس. اعمل ستريس واعمل ريفيجن حتى بالنظر، يعني ما فيش وقت اقعد اكتب وكده، لا انا مجرد بعمل ستريس كده على النقط اللي كانت بتقع مني او اللي كانت بتتنسي كتير. وانت بتذاكر بيبقى في شويه اسئله، الاسئله دي بتبقى وقفت معانا شويه، بنبقى عملنا مارك عليها او هايلايت مارك كده عليها علشان اخد بالي ان انا لما اجي اراجع الاسئله دي لما اجي اراجع ابص او اعمل ستريس على الاسئله اللي كانت بتقف معايا. مع الوقت انت كل ما بتراجع بتعمل ستريس عليها، بس مجرد ما عينك هتنزل على السؤال خلاص انا السؤال ده أنا خلاص عديت عليه كتير، السؤال اللي بعده والسؤال اللي بعده، وتفضل ماشي كده. هتلاقي ان المسألة مع الوقت او مع المذاكرة بتبقى اسهل وابسط كتير. امتحان الاولاني او الترم الفاينل اللي هو اخر امتحان امتحناه بتاع 18 كان امتحان سهل ما فيهوش تريكات وكان بسيط جدا. ان شاء الله الامتحان بتاع السكند سيشن ده او الدور الثاني هيبقى ان شاء الله برضو سهل باذن الله. نتمنى لحضراتكم التوفيق. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.